Joy. Torang malam ini bahas yang agak serius dulu mengenai torang pe pengalaman masing-masing di dunia spirit, apa, supranatural, horor. Tentu torang sebagai manusia, torang pe keberadaan itu nyanda jauh-jauh deng dunia horor, setang. Makhluk halus, kan? Makhluk halus. Pengalaman-pengalaman yang torang alami tentunya seringkali ada yang biking torang tako, atau bahkan ada biking satu momen di mana torang jadi berani, no, anu pa dorang hadapi dang situasi-situasi tersebut. Kalau dari ngana, apa yang ngana pernah alami dengan kejadian supernatural ceritanya? Duh, banyak sih. Ada waktu itu torang baru pindah itu dari torang pe rumah yang lama, torang pindah ke rumah baru di Madidir. Jadi kan satu kali di rumah, tasisa kita dengan ta pe kaka dang waktu itu. Kaka. Ta pe mama waktu itu da kaluar, ada pigi, kalo nda salah kamari ada reuni ka atau bagimana. Kong kan tau kan kita pe orang, kita jujur memang panako. Cuman katu dong bilang kan kalo misalnya begini, "Oh, itu kok cuma tabawa halusinasi begitu kan." Halusinasi. Mar itu kita nya lia. Kan kalo halusinasi kan misalnya torang lia to. Iya, iya. Torang lia dang, oh, kalo, ih, apa itu begitu to. Ini kita dengar, kita yang dengar. Jadi itu waktu itu so jam-jam begini, jam-jam 12.30 dang. Te mama kok da pulang nanti so jam berapa, so jam 2. Jadi kita so tidor, tatidor ta pe kaka itu, pa te mama pe kamar. Karena kita tako pa ta pe kamar to, karena kan ta pe kamar kan di muka. Di muka. Torang pe kamar kan baku jao, karena kan rumah besar to. Jadi kita so tidor no itu, ada 15 menit tu kita tampa tidor, kita rasa kincing. Tamaso te mama pe kamar situ kan apa to, mo buang air kita. Tamaso te mama pe kamar mandi situ, kamar mandi dalam kamar. Pas kita di WC itu, kita kaluar mo minum dang, ka dapur dang. Kita dapa dengar, kita dapa dengar pada orang manangis-manangis begitu dang. Pokoknya manangis tu, nggak tahu tu. Cewek? Itu suara laki-laki sih. Laki-laki. Laki-laki. Kong abis itu maso, pokoknya dia pe suara kan gross tu bagitu. Suara laki-laki manangis, dang, ta hek-hek, dang, dong bilang ta bagitu. Ih, kong kita kira dang kan waktu Ta pe kaka? Nyanda, ta pe kaka itu so tidor. Oh. Ta pe kira ta pe sepupu dang. Oh, oke. Yonjai dang. Ta kira ta pe sepupu itu Yonjai, itu yang bikin tako pa kita dang. Kita bilang, "Hei, Yonjai. Nah, bikin tako pa kita, nah." Mar itu di blakang rumah pa kita itu memang utang. Utang. Utang, ada sih rumah, cuman jao dang di sabla dang. Saya kok ini macam di sini ta pe dapur, sabla situ utang, pokoknya sampe terus sana, nanti dapa nanti so di lorong sabla. Dia pe rumah-rumah. Yonjai jang bagitu, kok ta bilang dang. Ih, nyanda, kayak bagitu. Kita pe penasaran, kayak kita buka. Kita pe buka, suara itu ilang, nyanda ada. Nyanda ada, kong kita tutu ulang, ih, so tako skali to, kita lia ka muka, ih, nyanda ada motor. Duh, so tako skali, so te mama bilang, "Tunggu sadiki le, masih ada dudu-dudu dang." Kong mulai situ no, mulai dari situ, kita so dapa dengar suara-suara langkah kaki, suara-suara babatok bagitu dang. Ternyata katu di dalam rumah situ dulu ada orang tua dang yang pemilik sebelumnya dang. Oh, jadi rumah itu rumah bli dang? Rumah bli, bukan rumah da beking, itu rumah bli. Torang bli. Ternyata pa tu, mungkin pa tu opa pe anak atau opa pe cucu. Kong torang sempat bercerita no dengan apa, dengan pemilik rumah sebelumnya. Iya. Karena kan baku kenal. Bercerita, ternyata katu memang iya no betul. Deng dari situ, pokoknya doh, dia pe kejadian di situ seram skali menurut kita dang. Kita sih nyanda mo cerita, nyanda dapa cerita lengkap dang. Karena memang ta pe, saking kita pe tako, kira kita pe tako itu, kita batutu dengan bantal, bantal plok, pokoknya tatili samua. Karena dia pe, duh, ngeri skali pokoknya kwa. Memang dia batunju mar kita nyanda dapa lia. Oke. Cuman dia tunjukkan di mana kalau dia itu ada dang. Ada. Dengan gangguan-gangguan. Iyo, dengan gangguan langkah kaki, suara, dengan pintu. Oke. Sampe kaeng pintu kwa jaga ba, katong pe rumah itu kan rumah besar, amper sama ini, cuman ini kan batingkat to. Rumah besar, bayangkan jo, torang pe kamar di kamar tengah tu dia jauh dari jendela luar. Depe kaeng pintu boleh mo tabuka, kong dia kwa tabuka kwa bukang angin tola. Memang sama dengan orang da begini. Memang terasa sih kalau orang mata terang sih dapa lia. Dapa lia. Pokoknya kejadian itu seram sekali. Kalau Berarti bukan cuma satu dua kali tu kejadian? Bukan cuma satu dua kali, banyak. Dengan kita sempat dapa lia dang. Cuman itu babale belakang. Oke. Yang ngana lia waktu itu apa? Sekilas. Hanya lia misalnya rupa bagini dang. Misalnya rupa bayangan bagitu dang. Cuman badan. Full utuh. Pokoknya sama dengan samar-samar bagitu dang. Oke. Dapa lia sih sampe depe kaki. Cuman kwa kita lia depe kaki itu, depe kaki itu memang tatutu dengan pakaian bagitu. Rupa calana dang, calana panjang. Tadi tatutu dang depe kaki, kita dapa lia depe, maksudnya depe kaki, depe jari. Depe muka begitu. Nda tau dapa lia depe muka. Dia cuma bale belakang, no. Itu di kamar, pa ta pe kamar itu. Ngana bayangkan jo, sapa yang mo tako dapa lia langsung bagitu kong dalam kamar. Iya sih. Dalam kamar pa torang lagi. Dalam kamar. Pa torang memang pa kita pe kamar, kan. Kita pe buka, kan kita pe kamar kan di dapur to. Iya. Tapi kamar itu kan nda ada apa, nda ada kain pintu. Jadi kalau dia buka pintu, dapa lia langsung ke kamar. Oh, oke, oke. Deng kejadian itu kwa nggak tahu jam berapa. Semua maso-maso sore-sore begitu dang. Masih siang. Masih siang. Itu yang kita tako, no. Itu memang Memang seseram itu. Seseram itu. Nga paling so bayangkan sih bagaimana depe seram dang. Kita pernah dulu alami waktu kecil. Masih di rumah di Kusu-Kusu. Torang waktu itu sebenarnya depe momen sih nyanda terlalu bagaimana mencekam yang rupa ngana ada gangguan intens bagitu dang, bukan cuma satu dua kali. Itu kwa kita sementara bermain deng tamang-tamang, mar dudu di dego-dego rumah, kong tu dego-dego di sini. Nah, itu kejadiannya mati lampu, jadi otomatis malam, kong gelap. Torang waktu itu ada bermain tep, waktu itu. Selang beberapa waktu torang bermain-bermain di situ, ada space sadiki dari rumah kong di dego-dego itu, jarak ya cuman nol koma berapa koma dang begitu, cuma for kaki mo taturung no begitu. Nah, dapa rasa ada orang kuku panjang bakore ba ambe bagini. Kong dia cuma persis depe tujuan dia da bakore dang cuma di jempol, nya di jari-jari laeng. Jadi rupa memang dia begini dang, bukang bagaimana ya mo bilang? Cuma begini. Pokoknya cuman begini no. Nah, kong kuku panjang. Kita nyanda respon apa-apa. Kita cuma langsung angkat tu kaki, kong begini no. Nah, dari situ kita nintau tu kejadian itu apakah setang atau bukan. Selang beberapa hari, kita baku dapa deng ta pe tamang yang tinggal di muka rumah di situ, tinggal di rumah, dia dapa lia katu. Dari torang da dudu-dudu banya itu, torang da dudu-dudu banya itu, kuntilanak di bawah itu no. Torang itu, dia da kore begini pa kita pe kaki. Cuma itu yang kita Nah, yang pernah mengalami. Kalau yang kita alami banyak, cuma yang kejadian di rumah itu yang sangat mengingatkan kita itu no, yang mo lupa sampe sekarang. Kalau di rumah ini ada, dulu waktu kita masih kecil, kita ja tidor deng ta pe opa. Kita ja tidor deng ta pe opa, satu waktu ta pe opa nya tidor deng kita, ta pe opa tidor deng ta pe oma. Nah, kita dulu waktu kecil jaga tidor, nya ja tutup pintu. Jadi memang tabuka biar deng ta pe opa atau deng nyanda, nya deng ta pe opa. Nah, ketika satu waktu ta pe opa nya tidor deng kita, itu pintu nya tutup. Kita tabangun tenga malam. Babunyi suara anjing bapeli dalam. Gitu. Kita nya brani mo kaluar rupa ngana dang mo buktikan kalau itu suara apa. Padahal faktanya ketika waktu itu, bukan ketika waktu itu, bahkan sampe sekarang, torang nyanda pernah piara anjing. Jadi itu jam 2 atau jam 3 subuh. Kong itu suara, jam-jam sih. Iyo. Kong tu depe suara persis di muka pintu pa kita. Kong nyanda kunci, cuma ada tutup deng horden. Gitu. Kalau kejadian di rumah ini yang paling memorable, yang kita paling ingat. Kalau mo pikir-pikir sih, agak tako memang sebenarnya mo alami-alami kejadian begitu. Jadi lebih baik doakan jo supaya ya, kalau bagaimana jauhkan dang. Kadang kwa barang bagitu misalnya, kalau torang mo buktikan, suka mo buktikan, misalnya, kan ini babunyi di situ, oh, tong mo lia, nya ada. Itu sebenarnya dorang lebih rasa tertantang, kan? Iya, betul, betul. Memang. Karena kita bilang begini ya, karena kita alami. Alami. Dari awal mula, depe awal mula itu. Itu kalau nggak salah sih, yang kita alami memang gangguan-gangguan bagitu, no? Ada boleh mo 1 bulan. Di rumah itu? Di rumah itu. Dengan bukan cuma kita yang rasa. Dari situ, bukan cuma kita yang rasa. Iya sih. Nah, kalau itu kan kejadian-kejadian yang terjadi di tempat orang tinggal tuh. Pernah nda ngana alami kejadian di luar ngana pe rumah? Mungkin ngana lagi pigi di tampa ini, atau pa sapa pe tamang pe rumah, atau ngana sementara di jalan, kong ngana baku dapa. Kita sih apa, kita ikut bapak kerja. Ikut satu kali. Kerja. Satu kali, kita papa kan pernah kerja di Bitung toh. Kita ikut te papa di pelabuhan. Kita deng te papa pigi itu sekitar jam-jam 11. Jam-jam 11 malam, nang. Karena urgent memang, nang. Memang dibutuhkan sekali te papa, nang. Kong karena te papa ni mau pigi sandiri, dia panggil kita, no. Itu kita kelas 3 SD. Ta ingat sekali itu, kita kelas 3. Sebelum te papa berangkat, te papa bilang, "Kalo ngana dapa lia, nyusa cumu." Kong torang da pigi itu di, apa, di dermaga yang di Tandurusa sana, no. Oh, iya, iya. Pokoknya di situ, no. Torang pigi di situ, maso pa depe tampa itu memang pohong-pohong, nang. Pohong-pohong, memang pohong-pohong apa? Pohong-pohong tua bagitu, nang. Memang susah bagini di jalan, tapele. Kong nggak tahu. Te papa bilang, te papa so bilang sih pa kita, "Jangan bahoba, eh. Pokoknya batidur jo, jangan main HP dang. Jangan bahoba dang." Karena kan anak kecil itu, tau jo. Ih, kong kita refleks bilang, ta bilang te papa bagini, "Ih, Pa, apa itu?" Cuman te papa belum bapikir. Iya. Te papa cuma belum bapikir, te papa cuma bilang, te papa pe tapikir kita da tunjung tu jaring, te papa bilang begini, "Oh, jaring itu dang. Jaring." Mar kita bilang, "Ih, Pa, bukan jaring. Apa dang?" Te papa bilang, "Te apa dang?" Kita badiam, no. Kita maso ulang, torang lebe maso ka dalam, sampe la di dermaga torang. Pas so mo naik ka kapal, pokoknya kita masih kacili itu, pokoknya kita kok depe orang refleks langsung, "Ih, apa itu? Ih, apa ini?" Itu makanya orang tua bilang, kalau jangan baheran dang. Jangan baheran. Kita kan pe orang ini kan memang pokoknya refleks, kong batunjung. Pas kita deng te papa sampe di dermaga, kan itu kan sunyi skali. Memang cuman ada orang-orang kerja di kapal, deng ada beberapa orang di dermaga. Kita deng te papa pe oto di, misalnya ini dermaga to. Iya. Ini dermaga, kita deng te papa pe oto di sini kan, pa depe jembatan. Kong itu depe pintu ka maso ka dermaga di sini. Kong kita babale agak bagini, kita lia no, ada dua orang, pa dua orang rupa orang dewasa deng orang kecil. Ada bahaga pa kita. Kong nggak tahu bagimana kong dong pe apa kle. Ada baku bagini. Ada gendong. Baku ca dang. Oh. Baku ca dang, dong bilang dang. Ada baca. Iya. Kong haga pa kita, haga ya. Aduh, kita, ya begitu punya. Mungkin kalau sampe papa pe apa, HP, papa bauni ini, kong papa inga-inga nanti. Ih, kong kita bilang langsung, "Pak, lia kwa sana, ada orang sana baku ca." Baku ca, eh? Iyo, baku ca. Ada bagini nang. Iyo, iyo. Maksudnya itu naik di sini nang, di pundak. Pundak. Kong posisi haga jaha. Haga jaha. Kong tu satu ada tunjung bagini. Kong kalo tunjung kok bagaimana, Pak? Bukan tunjung bagini, bukan tunjung bagini. Ada tunjung bagini, kita inga. Karena itu, no, kita sih sampe sekarang manyasal sih, karena memang itu kita tako skali. Waktu itu kan. Jadi, kita pi bilang pa ta pe papa, ih, kong ta papa mara-mara, kita ta papa bilang, "Ngana kok so bagini-bagini, so bilang kan jang bagitu, jang baherang." Mungkin itu no ta pelajaran yang kita ambil, kan. Jangan baheran. Kalo so dapa lia badiam. Iya sih, betul, betul. Ih, kita dang seram skali pokoknya itu. Itu yang menurut kita sih, itu sih yang paling seram. Dari yang ada, ada sih banyak cerita lain, cuman itu yang paling seram. Yang paling bikin tako dang. Pokoknya kalo sampe pa ta papa, lia aja no. Ta papa, jadi dari situ ta papa langsung se mangarti pa kita no. Atau itu yang ada lia itu bukan orang begini. Memang langsung dibilang dang, supaya kita kan langsung memang dikasih paham. Betul no, Clay. Kita pe kaluar memang pokoknya binatang apa yang kita lia. Sampe itu sapi kapala bagimana sto. Kita lia tu sapi, baru ada tu kita lia lagi itu burung matapai skali. Ada situ kita panas keras, no. Panas keras. Panas keras, langsung saki. Memang dari situ ta papa so bawa-bawa pa kita ke tampa kerja. Berarti ngana pe papa so sering alami berarti. Iyo, kan? No, jelas. Karena dia yang bilang pa kita. Kong dia cerita dong ta mama. Dulu tu hari kok kita kok barasa bagitu karena ada apa dang. Dia pernah skali shift malam to. Naik ka kapal bajaga. Kong maso di situ, ya begitu no, baku dapa deng barang-barang bagitu dang. Ada yang badola bagini. Ada yang basuara sampe basuara, "Manumpang dang." Ada yang lia, ada yang dia lia, ada yang pake apa dang, mangael dang. Apa, dong pake mangael dang, joran dang. Joran. Pake joran mar apa dang, yang kayu yang bulu dang. Ada bajalang kong kaki satu nyanda ada. Kalo kan, kalo orang kaki satu kan bajalang kan, sorry, kan bakento to. Bakento. Ini bajalang lurus sama deng orang biasa. Lurus. Kong depe kaki tau bagimana? Klik kaki sabalah, di atas udara. Ya, begitulah. Itu di wujud-wujud aku lah. Iyo. Kalo orang bilang apa itu jin kok itu. Jin, iya sih. Pokoknya, duh, seram skali kita waktu itu dia tuh, dang. Menurut kita sih yang dari sekian banyak ta pe carita, dang, itu yang paling seram. Karena memang terjadi nyata, dang. Dari setelah kita lia, kita lia lebih banyak lagi katu. Itu kejadian waktu nga umur berapa, kalau nga masih ingat? Kelas 3, kelas 3 SD. SD. Iya kan. Kalau kita sih belum pernah alami kalau yang kejadian-kejadian di luar rumah. Ya kan, ya memang di dalam rumah. Kalau menurut kita, dang, Clay, lebih baik torang alami itu di dalam rumah daripada di luar. Itu dari kita. Alasan kiapa? Karena kita pe alasan, setiap kita mo lia yang di luar rumah, pasti kita mo saki. Oke. Kan kalau begini kok, kalau misalnya dalam rumah itu kan, kalau yang di rumah kan, itu kan so sama dengan memang penghuni dang. Iyo. Memang dia katu, dia memang yang duluan berarti sini. Kan kalau di luar itu kan torang yang tahu, ih, dari ini binatang dari mana? Iyo, iyo. Tuh, ini, apa dari mana ini? Iya sih. Sama deng itu no, yang kita lia itu. Yang dia tuing-tuing begini memang. Tu yang tu di atas dang. Di tiap punya. Iya sih. Betul. Kalau sekarang kan, nah, tinggal di rumah Perum deng rumah di Helena, to. Ada nda satu spot yang, satu spot atau satu bagian di rumah pa ngana yang mungkin ngana jaga curigai? Itu ada. Itu ada. Ada depe Ada. Orang. Itu di rumah bawah itu. Rumah bawah, Perum. Di rumah Perum yang di bawah, orang yang Honda pikir. Kalau di rumah Helena sih sejauh ini nda ada. Belum ada. Ah, kalau yang di rumah Perum? Kalau di rumah Perum yang di bawah itu, depe kejadian begini. Satu kali kita tidor siang. Tidor siang? Iyo, itu kita sendiri di rumah. Kita pe mama ada berangkat. Deng itu kan belum ada ta pe ade perempuan tu, ta pe ade perempuan masih di kampung. Jadi ta pe kaka iko pa ta pe mama, kita sendiri dulu di rumah. Padahal itu ta pe opa bilang di sini jo dang, di Kolombo dang. Mar ta bilang, "Biar jo pa, rumah di bawah kosong." Kong pa kita tidor pa ta pe kamar di blakang dang. Oh. Pa ta pe kamar yang tu di blakang dang, dapa lia tu. Sebelum kita tidor, kita kan biasa kan tidor kan mandi. Sebelum tidor mandi to kita. Duh, mar ta so tatidor karena rasa lelah skali. Iya. Abis itu kita tabangun, kita lia jam berapa? Kita lia jam 6 dang. Jam 6 sore dang. Sore. 5.30. Iyo, bagitu. Pokoknya jam-jam bagitu. Kita so rasa berat skali ta pe badan. Tapi, aduh, kiapa kita mo bangun, mar rasa malas bagitu dang. Cuma rasa malas, rasa malas. Kita lia jam bagini. Kong kita lapas HP. Kita lapas HP, kita tidor. Kita bangun, kita lia 7.30. 7.30 ini. Dari tengah hari kita tidor. 7.30. Ih, kong rumah gelap skali. Gelap skali karena kita se nyala lampu. Kita se nyala lampu cuma lampu WC. Kong kita tidor trus. Ih, kita tabangun, kle. Di dalam mimpi itu kita tabangun. Iya. Di dalam mimpi, Di dalam mimpi tabangun. Kita tidor, dalam mimpi kita tidor, kita tabangun. Tabangun. Kita rasa sih begitu, mar masih ada yang lebih mengejutkan. Iya. Ih, kita tabangun kata. Kita, "Ih, mimpi ini, mimpi ini." Kita juga bilang, nyanda barasa to, "Mimpi ini. Kiapa kita yang bangun ni?" Udah lama begitu. Ih, kong kle kira dari atas seng, Iya. kita lia tu memang tu kapala orang da kaluar dengan ada pe tanduk dang. Tanduk. Ada begini. Kong dia so buka mulu pa kita dang. Kong terakhir, kita bilang, "Dalam nama Yesus," begitu. "Dalam nama Yesus," ta bilang. Iyo, "Tuhan tolong, Tuhan tolong. Ah, Tuhan tolong, tolong," so mati kita dang. Kita bagitu, ih, kong dia so dekat skali, kong kita dapa rasa ada rupa memang dia pe aer apa dang, dari mulut itu yang malele dang. To? Malele. Lulo begitu. Iyo, rupa lulo begitu. Kita bangun, kle, kita raba bagini, ada. Ada, kle. Kita so pernah cerita te mama. Kong ngana mo pe respon bagaimana? Te ma so tako musti tinggal pa kita. Kong ngana le waktu itu sini mau sandiri di rumah itu? Kita sih masih suka. Masih suka. Deng kita sih barang bagitu kita lawan. Untuk sekarang, nang. Iya. Kita lawan. Ada depe, dia begini to. Kong kita rasa, dalam mimpi itu kita tabangun, no, kata. Iya. Tan depe liur gitu, aer liur, aer lulo. Kita tabangun. Eh, kalian, kita penasaran, nang. Kita pegang, Iya. Ada. Kong pas ngana Lengket. Pas ngana pegang, nya respon apa-apa? Atau ngana langsung badiri kong Kita langsung cuma, "Astaga," dalam nama Yesus, ta bilang, nang. Iya. Kita cumu-cumu Tuhan Yesus pe nama, terus kita cumu-cumu, cumu terus. Iya. "Tuhan, apa ini yang sebenarnya, nang? Ada apa, so?" Sampe memang depe kejadian begitu nyata, nang. Berarti memang, berarti kita pe pemikiran, kita pe pikiran begini. Iya. Berarti memang ada memang mencoba, ada memang di real life, Nyata, nyata di nyata, dia. Memang berarti ada ini. Ada dia. Dia mau coba, dang. Dia mau coba. Cuman dia mau kasih apa pa kita dalam mimpi. Cuma memang kita kuat, no. Itu. Ketindisan kok kita. Iya sih, makanya rupa tu tadi ngana ada dalam nama Yesus dan dia nyata bagara-bagara. Kita bagara. Kong kata pe HP ada manyala bagini, kita lia dalam mimpi itu bagini. Kita lia kan bagini to, bale lia kurang mata, ah, manyala ta pe HP. Kita lia ta pe cewek ada bawa chat. Dah, dah, balik. Masih banyak sih. Iya sih, boleh, boleh juga. Mar yang pas cerita terakhir ini, no, yang lebih Lebih ngerasa lebih merinding. Iya, lebih merinding. Kalau kita sih lebih merasa merinding tuh cerita tadi. Yang tuh yang kita Karena maksudnya tuh cerita yang di terakhir itu kita le pernah alami, no, yang begitu-begitu dang, yang dari mimpi tatidor kong tabangun, kong tiba-tiba depe apa, auranya masih terasa sampe memang tabangun butul. Itu sih. Kalau ngana pe pengalaman sendiri bagaimana? Palingan sih kalau rupa ngana kan ya, memang sampe ada depe bukti. Lendir begitu. Kalau kita cuman di kamar, di mimpi itu, di pintu ada kunci to, ada sosok. Pokoknya dia makhluk halus, dia bagaimana kok mau gambarkan e? Ya cuma pokoknya laki-laki botak kong full putih, full putih begitu. Mar depe aura kuat skali dang. Jadi sampe tabangun, kita masih rasa dia di situ. Jadi pas tabangun itu, ta langsung bilang no, ta langsung berdoa, "Tuhan, kalau memang dia ada itu, jauhkan." Sudah no. Cuma begitu-begitu dang kebanyakan kejadian yang terjadi. Mar kita sih nyanda harap kejadian begitu mo terjadi ulang. Kita sekarang mau lanjut dari cerita tadi, kan? Yang mana ini? Yang tu ini, tu yang Iya, iya, jatuh di testa. Testa. Ini jatuh di tengah-tengah testa, kita bayangkan. Dalam mimpi itu yang persis sekali. Dia jatuh. So, kalo dia mulu bagini kwa. Dia buka tu dia pe mulu. Ih, seram sekali dia pe muka itu. Cuma kita sih nyanda seram, karena kita lebih seram tu cerita tadi yang pertama. Nah. Ih, kong kita bangun, kita mandi to. Kita mandi. Sambil memang kita berdoa dang. Jauhkan dang dari barang-barang begitu. Kong kita so mo tidur malam. Kan kalo bagini, kalo kucing atau tikus, dia balompa di seng, dia kan cuma babunyi kan pas dia balompa to, pang, bagitu to. Kong bajalang, pang, itu, dapa tau to itu. Iya. Nggak tau, Clay. Pa ta pe apa, pa ta pe rumah itu. Pokoknya dia pe bunyi pang itu dari mafana rumah, dari mafana rumah tu dia pe ujung begini. Iya. Begitu. Pang, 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 pang. Terakhir pa ta pe atas seng kamar. Ko rupa ba suara ba kebas sayap gitu, eh, rupa kebas baju begitu dang. Langsung pa boni malaikat bagitu dang. Iya. Kebas sayap so. Iya, begitu dang. Ih, aduh, seram. Pokoknya itu seram sih itu, kita dengar itu. Iya. Dia sampe bulu-bulu muka begini. Ih, dia begini. Kong berapa kali itu dang? Pokoknya banyak kali. Kong sampe Bayangkan, maksudnya tatidor dang malam itu. Nyanda. Oh, kita sih nyanda tako sih. Itu karena posisi itu kita main ML. Iya. Kita main ML itu. Nah, pe ngana tidor itu, so nyanda ada lagi kejadian ngana takut, ketindisan so. Nyanda, cuma dapa dengar. Dari se rumah pa, bagaimana, memang kita ini setiap alami begitu, pasti dong itu mo lawan dang, dapa rasa, ih, orang pemenang begitu. Padahal di mana nyanda. Ih, nggak tahu tuh dari itu kebas-kebas sayap abis kita. Itu kebas-kebas sayap itu tara dengar pas ta main ML. Kita pikir ta pe birman apa dang. Mar bayangkan jo masa kwa birman mo kebas baju kong sampe Tengah malam. Tengah malam kong apa, mo sampe banyak kali. Memang begini, wus, wus, begitu dong, pas suara sayap dong. Wus, wus. Yang dia pe seram itu kwa pas dia pang, tang, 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 tang. Berhenti di tengah kamar, ko rupa kita ukur rupa pas kita pe kapala dang. Dia babunyi itu kan? Dia babunyi dang. Kong dia rupa ba, tss, begitu. Kong langsung, wus, wus, wus. Masa le?